Sslam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Ass-akini i Tizi Wezzu xedmen l'inauguration i sin les jardins, neɣ les deux squares, square du 1er novembre, imi ɛawden, akked square, nouveau square du 17 octobre. Oui, oui.